l'agonie et l'amour de Souad Hajri. Quand sur ma vieillotte planète tombera la neige grise, que ma charpente par les intempéries se gâte et s'use, que la pharmacie épuisera les palliatifs pour me guérir, je rêve avant de quitter mon âme. Visiter ta terre promise. Quand j'aurai du mal à marcher, appuyé sur mon ombre, que je n'aurai droit ni d'habiter tes vœux, ni leurs décombres, que mes yeux n'arriveront à discerner entre gilet et peignoir, je rêve de voir ton farfadet une fois avant mon au revoir. Avant que dans tes discours tu me conjugueras au passé, et que sur le chemin de mon miroir je refuserai de passer, par peur de percuter les yeux dans mes indésirables rides, je t'attends allongée sur tes lauriers, impatiente et avide. Quand je porterai la charge de mes jours sur mon dos courbé, que je ne ferai deux pas sans risquer de me blesser. Je voudrais tenir tête à la souffrance imposée à mes pieds pour réaliser mon rêve qu'est dans tes bras tombé. Quand l'alphabet dans ma bouche deviendra bégayant, que je n'aurai dans ma mémoire et ma tête que du vent, je paierai au prix fort tous les interprètes et les savants pour t'expliquer ma noyade religieuse dans ton océan. Quand arrivera l'heure de mon départ vers l'au-delà, que le chaud et le froid auront lacéré ma robe en satin, j'embrasserai mon exil sans regret ni chagrin, en empaquetant nos bouquets de rêves, de lys et de lilas. Quand le spectre du glas aura sonné sur toutes mes bougies, que mon prochain gâteau d'anniversaire sera orné d'oubli, que le sang dans mes veines aura depuis longtemps froidi, poussière, je t'attendrai sous le marbre de mon chapiteau transi. Quand l'agonie et l'amour auront raison de ma vie, j'allumerai mes doigts pour toi en cierge et bougie, pour faire plus de lumière sur tes chemins et rues. Ainsi, tu ne pourras égarer l'amour que je t'ai servi. Quand tu ne sentiras plus de frissons sur mes lèvres blêmes, que de mes mains ne pousseront ni blé ni graines, que le silence remplira l'espace vide de mes poèmes, scrute ton plafond, tu me trouveras présente jusqu'à l'extrême. Quand l'acteur que je suis s'en va derrière les rideaux, que mes déclamations et lyres n'auront plus d'écho, que le crépuscule et l'aube n'écouteront plus mes mots, amène ta vieille carcasse et viens pleurer dans mon micro. Quand mes désirs s'épandent dans lambeaux de songes, que mes champs de fleurs égarent leurs roses et leurs pervenches, que sur mon front, iceberg, tu viendras poser tes becots, ne me pleure pas et sois attentif à la vocalise des oiseaux. Quand le tic-tac de mon cœur s'arrêtera à mon heure zéro, que celui de l'horloge continuera à semer son bruit insolent, que pour tous mes péchés, je serai entre l'enclume et le marteau, implore pour moi la miséricorde du bon Dieu et son pardon.
quand je m'en irai sur les mains baptiser mon ultime demeure, que seul je traverserai le sombre goulet du désert, que bien que froid mon corps connaîtra ses bains de sueur, psalmodie en mon nom, sourate Yassine pour calmer ma peur. Quand je rejoindrai les yeux bandés, ma prison dernière, que mon imperméable drap ne laissera passer ni printemps ni hiver, que ma chair meurtrie et bleutée attirera les vers de terre, prie pour que je meure dans la religion de l'amour et sa foi.